Аԥсуа жәлар иахьа еизаз абзиарақәа рзыҳәан шәеизалааит ҳәа ианеизозаалакгьы. Иахьа абра иааз шәгәы шәхьаауп азоуп шәзааз. Шәгәы шәамырҭынчит азы шәааит. Иацтәи ҳҭоурых, иахьатәи ҳамш, уаҵәтәи ҳхәыҷқәа рԥеиԥш ҭынчра шәынамҭеит азы шәааит. Ус сгәы иаанагоит, ус акәу џьысшьоит, аха даҽакала иааз дыҟазаргьы ҟалап, усгьы ҟалоит. Исгәаласыршәар сҭахуп аибашьра ианалага 25 шықәса зхыҵуаз апоет, Леон иорден занашьоу ҳҩыза зыԥсаҭа лашаша Саида Делԥҳа. Аҵыхәтәантәи лымҩа данықәлоз Гәдоуҭа ҳаиқәшәеит. Саида, иахьа имҩаԥысуа аибашьразы бгәаанагара Аԥсуа радио аефир азы ҳәа анласҳәа, илҳәаз ажәақәа шәасҳәар сҭахуп. Иахьа ҳаҷкәынцәа ҭахоит, ари даара ихьаа дуӡӡоуп, аха даҽа ганкахьала ицоит аҽеилыргара апроцесс. Леонраа рхаан аахыс ҳажәлар зынхьаауаз Аԥсны аҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара апроцесс. Уи аахыс ас аамҭа ҳмоуӡацызт. Иахьа аԥсуа ҳәынҭқарра иаамҭоуп. Ари азы зегьы аҵәҟьаны ҳаҟазароуп, ҳаидгылозароуп. Ицәоугьы дҿыхароуп, иҿыхаз дымтәароуп, итәоу ԥхьаҟа дцароуп аиааиразы, ҳҳәынҭқарра аиҭашьақәыргыларазы. Дагьцеит, дагьҭахеит. Уи аԥсҭазаара лҭахӡамзи? Аԥсҭазаара рҭахӡамзи? Сышҭахо здыруеит, аха сыԥсадгьыл азы сыхгьы сеигӡом ҳәа знапы аҵаҩны ишыԥсуа дырны ицоз ҳаҷкәынцәа. Аха урҭ агәра ргон аԥсуа ҳәынҭқарра, ҳажәлар рыгәра ргон. Усҟангьы иҟан агәрагара змамыз. Ҳзаиааиӡом ҳаҽраҳҭап зҳәоз, иқәҵны ицаз, аха нас аиааира анаҳга, игьежьны иаазгьы иахьагьы иҳамоуп урҭ. Урҭ иахьагьы аԥсуа ҳәынҭқарра аԥеиԥш амам ҳәа ирыԥхьаӡоит. Ҳажәлар рхыԥхьаӡара маҷуп, ҳадгьыл ҵакыра алаӡара амам ҳәа ауаҩы игәы казыжьуа, дԥызҽуа аидеологиа ныҟәыргоит. Сҵаар сҭахуп, зыгәра шәымго ажәлар шәышԥарылагыло, зыгәра шәымго атәылаҿ шәышԥанхо ҳәа. Аибашьраан адунеи зегь ҳара иаҳҿагылан ҳаиааит, аха усҟан ҳара дҳаман аԥыза бзиа, ҳара дҳаман аԥсуа гәаӷь зыӷраз ахада. Ҳара ҳаибашьра нымҵәаӡац макьана, бџьарла акәымзаргьы, аԥсуа ҳәынҭқарра аԥеиԥш аиқәырхаразы ақәԥара цоит. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы уи ашәарҭара, аҟазаара, аҟамзаара иҭагылоуп. Иҳалшо, иҳалымшо, иҳазкылыԥшуа рацәоуп. Адунеи аибаркыра знапаҿы иҟоу ҳԥыршәарц иаҿуп, ирыцхраауа аԥсуаагьы рацәоуп, аԥаразы, амалазы. Ҳҳәынҭқарра ацәшәаара, ҳадгьылқәа рыҭира, раахәара иаҿу ҳажәлари ҳҳәынҭқарреи рыгәра зымго рыбзоурала иҟалеит. Зда ҳамам, ҳаиқәырхага ҳаԥсшәа аҳәынҭқарратә структурақәа рҿы ашьҭыбжь уаҳаӡом, иалацәажәаӡом, жәлар реизараҿгьы убас, абра ҳахьтәоу азал аҿгьы имаҷӡам иаҳҳәоит. Иахьагьы аԥсуа школ ҳзышьақәмыргылаӡеит, иаҭаху арҵага шәҟәқәа еиқәыршәаны ишыҟоугьы. Аҭакԥхықәра знапы иану ҿырҭӡом, акгьы рхарамызшәа ҟарҵоит, Ари уаҳа чҳашьа амаӡам, аԥсуа бызшәа азакәан аилагара иаҿуп. Ҳара аԥсуа ҳәынҭқарра ҳҭахуп ҳажәлар реиқәырхаразы, аԥсуа ҳәынҭқарра ҳҭахуп ҳбызшәа ҿиара амазарц азы, аԥсуа ҳәынҭқарра ҳҭахуп мчыла зыԥсадгьыл иахырцаз ҳаԥсуа жәлар рырхынҳәразы. Нхыҵи аахыҵи иҟоу ҳаишьаратә жәларқәеи ҳареи ҳжәҩахыр еибыҭаны ҳаилибакаауа ҳҟаларц азы. Ус иҟаӡам макьана. Аԥсуа ҳәынҭқарра ҳҭахуп аԥсуара ҟазшьас иаҭаны, ҳаидгыларала, ҳаизыҟазаашьала, ламысла, патула, аҳәынҭқарратә традициа бзиақәа ԥҵаны, еиҳарак зыхшыҩ бзиоу, еиҳарак зыламыс бзиоу, зыжәлар рымаҵура иазыхиоу, аиҳаби аиҵаби еибааӡо, ҳаԥсуа ҵасқәа ҳҳәынҭқарра уасхырс иазыҟаларц. Аԥсуа ҳәынҭқарра ҳҭахуп ҳадгьыл аҿы иҳацынхо егьырҭ ажәларқәа ирыхәҭоу ала пату рықәҵаны, рзинқәа хьчаны иҟазарц. Аԥсуа ҳәынҭқарра агәра ҳгартә, иҳаҵагылоу аҿар агәра ргартә ианыҟала, ахьчарагьы ҳалшоит. Ԥсадгьылқәоуп иҳамоу, ԥсадгьылда изыҟалом уаҵәтәи ҳхәыҷқәа рԥеиԥш. Иҳахьчап Анцәа иаҳзишаз аԥсуа бызшәа, иҳахьчап аԥсуа идунеи. Ҭабуп даараӡа.